Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw na hpaw sharin ya nga ai ILAS jawng a 2021-2022 hpaji ladaw na jawng yu lamat shagrau hpawng hpe April 16 ya shani ILAS jawng wan kaw galaw ai re. Dai ni lamat shagrau hkam la ai jawng ma ni gaw Intensive English Program, IEP kaw na marai 61 hte Deep in English Program kaw na marai 20, yawng marai 81 re. NUG na sara num kaba Maran Ja Htoi Pan kaw nna, jawng ma ni hpe jawng yu mungga shaga ai hta, anhte jawng ma ni hpaji sharin hkam la da ngut nna, hpaji sha chye ai ni n tai ga, htau li htau la chye myit ai ni tai ga, myu mungdan hpe gaw gap lam hta mung shang lawm ga ngu nna tsun ai re. Anhte laika bai hpaji bai chye ai, laika bai chye ai. Rai timung, ndai bai myit mu yu saga, i htau li htau la ngu hpaw rai ta, ngu bai myit mu yu saga. Nye tsun sai hte maren English gaw common sense ngu mung rai na rai, i, street smart ngu mung rai na rai. Nang hpe sharin ya n ra, anhte jawng gaw n sharin ya gaw hpaji chye ai ra hpaw i. Aya anhte dai ni laika hpaji bai sharin dat ya, rai timung n sharin dat ya wa hpaw i, htau li htau la, dai wa tinang chye ra ai hpaji rai nga ai, ngu i. Dai wa ni rai ta, anhte chye, you have to stay aware of your surrounding. ILAS jawng hpe lai wa sai 2001 ning kaw na hpaw hpang da sai re hte, dai ni du hkra rai yang, ILAS jawng yu sai jawng ma marai 4000 jan du nga sai re. ILAS jawng gaw Intensive English Program, IEP, Deep in English Program, Diploma in Liberal Arts and Science ginhpan ni sharin ya nga sai re lam chye lu ai. ILAS jawng gaw program sum nga ai kaw na, dai ni jawng yu lamat shagrau jaw ai hta, Intensive English Program, IEP hte Deep in English Program, lahkawng kaw na sha yu ai re hte Diploma in Liberal Arts and Science, ELA program kaw na jawng ma ni gaw, COVID-19 ana zinli a majaw, laika hpe tang du hkra, n lu sharin nna, jawng yu ai kaw n lu lawm ai re lam chye lu ai.